Tadâ' pakè lambâ' rè. La ghi' ngarè arè. Sèra la tadâ'. Jakèt èrang ghi' sabâ. Jhâ' 10 juta rè. Mon ghi' ngarè, bâdâ kabbhi lo. Semuanya nyanyi. Cong, embi' marè nyèloghi aèng. Adâ' sè ènom polana. Bapa' pon ghi' ngarè. Iyâ, Pak. Sènga' camèna pètto'. Adhu, iyâ, ko. Ro-nyoro tok. Tè' marèna, Pè'. Cambu lesso. Marè lè pakanna. Lessona. Cong, ngalla'aghi aèng, Cong. Bapa' ngènom, yâ. Astagfirullahaladzim. Yâ ra na'-kana' ro. Paghellâ' ro pagghun neng-kennengnga amèn HP. Pas ta' ngèdingngaghi rèng towa tao karowan. Cong! Apa bhâi, Pak? Cong ta' tengngel, rak-oraghân. Mè' ta' wa-towa dâ' remma, jhâ' mon on-laon kakè ta' ngèdingngaghi. Kakè sè èsoro ngala' aèng marè. Yâ, arèya ghi' mangkaddhâ. Astagfirullahaladzim, mon èro-soro orèng towa. Terros, Pak. Mangkat, Bânjâ. Mangkat, Bânjâ. Mangkat. Yo, jangan. Mon pagghun ta' nèng ro-soro, pagghun nga' iyâ. Cecci, yâ, ha. Anu, Bel? Buh, ta' benes. Anu apa? TikTok-an, coy, malè keren, coy. Oh, malè TikTok-an keren dâ' iyâ. Iyâ, iyâ, coy. Lekkas terkenal, lekkas viral, lekkas populer, pokokna bânnya' lah. Wow, keren iyâ. Kakè tao enjâ', Pen? Enjâ' ta' tao, jhâ' bi' kakè ta' kabâlâ. Mon marè kabâlâ bi' kakè, baru engko' tao. Iyâ, kabâlâ. Kakè tao berita sè lagi viral gara-gara TikTok? Berita apa? Yâ, arè kèdingngaghi. Sèttong, ibu-ibu dipanggil polisi setelah viral joget TikTok. Dua, seorang anak dipukuli oleh bapaknya karena keterlaluan main TikTok. Sè lebbi viral polè, Pen, iyâ. Karena kecanduan main TikTok, seorang pemuda selalu joget-joget di tempat umum. Enga' rèng ghilâ ro, Pen. Ajiyâ bi' kakè sè membanggakan sè main TikTok malolo. Masa' ta' ghâring ajiyâ, Dul? Mon ta' parcajâ, tèngghu dhibi' YouTube, bânnya' viral. Yâ wis, engko' ghi' molèya. Sènga', Pen. Kebiasaan belum tentu baik, tapi kebaikan harus dibiasakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arapa, Ka'? Acoro' bellis. Tao, Lè'. Ruwet, ruwet, ruwet. Ruwet bi' apa la ruwet bi' otang? Mon ghun otang ta' èkapèkkèr sakalè, Lè'. Engko' sè èkapèkkèr tang ana'. Arapa ana'na, Ka'? Bân arè lakona ghun amaèn HP. Matana dâlâ alèn-lèn, ko. Biyasa, Ka', na'-kana' ngodâ. Biyasa dâ' remma, Lè'. Jhâ' bân arè lakona ajogèt è adâ'na HP. Aghellâ' kadhibi', percis bân orèng ta' bârâs, ro. Pola kèng maèn TikTok, Ka'. Lè, iyâ, TokTok, jè. TikTok, Ka', bânnè TokTok. Apa bhâi nyamana, pokokna nga' juwa. Aduh. Pas dâ' remma rèya. Lè, ajiyâ tugas orèng towa, Ka'. Ketika orèng towa ngatèla' ana' atèngka sè ta' bhâghus bân sè ta' ghenna, karena TikTok rè bahaya, Ka'. Iyâ, mon ana' bisa ngontrol. TikTok digunakan hanya sewajarnya saja, Ka'. Sè lebbi bahaya, mon ana' kecanduan ka TikTok. Mè' bhâjrâ ko' andi' ana' lakè'. Mon teppa' nè'-binè' kecanduan TikTok. Adhu, pas ta' kowat sè mèkkèrna. Bhender, Ka'. Apa polè amaèn TikTok pas bukka' aurat. Ajiyâ padâna dosa jârèya rowa jâ, Ka'. Dosa sè terros mengalir. Bhender, Lè'. Arapa mè' sedih, Ka'? Ko' sebagai orèng towa, ta' bisa bayangngaghi mon andi' ana' binè' bukka' aurat pas viral. Padahal bhuto bhâi, tapè abukka' aurat, èjhelling nya'-bânnya'na orèng. Orèng towa padâ bhâi mèlo dusana.